Neˍbuˍhkaˍneˍsaˍ ve shaˉ hoꞈ, Daˍyeˍlaˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 3 ka naˉ 1 te leh 12 hk'a gaˬ. Baˍbuˍlonˍ jawˇmawˇ lehˬ, shi htaꞈ yuˬ leh uiˍ jaˇ ve shaˉ hoꞈ lonˉ teˇ maˬ te taˍ ve yoˬ. Hk'e te leh, yawˇ ve mvuhˇmiˬ awˬ hoˉ teˇ hpaˍ htaꞈ kuˬ hpawnˬ leh tawˇ chi hk'e piˇ ve yoˬ. Nawˬ hui lehˬ, behˍhehˍma meuˆ ve awˬ hkawˇ leh Tiˍhteˆlehˉluˆ meuˆ ve awˬ hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ htaˇ, jawˇmawˇ Neˍbuˍhkaˍneˍsaˍ te taˍ ve shaˉ hoꞈ lonˉ chi htaꞈ oˉ k'oˍ g'a pui ve yoˬ. Shaˉ hoꞈ lonˉ chi htaꞈ oˉ k'oˍ maˇ pui ve chaw lehˬ, aˬ miˍ beuˬ hpfuh hk'aw baˬ keu ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Daˍyeˍlaˆ leh yawˇ ve awˬ chawˇ teˇ hpaˍ lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ oˉ k'oˍ pui chehˇ ve pa taw, shaˉ hoꞈ lonˉ oˇ ve htaꞈ oˉ k'oˍ maˇ pui. Hk'e te leh, mvuhˇmiˬ awˬ hoˉ teˇ g'aˇ lehˬ, jawˇmawˇ geh k'ai leh, Yuˇdaꞈ chaw hui teˇ hpaˍ lehˬ, nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ na yuˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Awˬ ha 16, aˬ miˍ toꞈ chehˇ ve aˬ miˍ beuˬ hpfuh lonˉ, Daˍyeˍlaˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 3 ka naˉ 1 te leh 12. Oˇ htaˇ, jawˇmawˇ Neˍbuˍhkaˍneˍsaˍ lehˬ, Saˍdraˆ, Meˍshehˆ leh Aˍbeˍdaˍneˍgoˍ hui htaꞈ kuˬ yuˬ leh, Ngaˬ te taˍ ve shaˉ hoꞈ lonˉ chi htaꞈ oˉ k'oˍ maˇ pui k'o, ngaˬ nawˬ hui htaꞈ aˬ miˍ beuˬ hpfuh hk'aw baˬ keu tuˬ yoˬ. Oˇ hk'e te k'o, a shu teˇ g'aˇ nawˬ hui htaꞈ ga laˇ tuˬ le tehꞈ na nyi ve yoˬ. Yawˇ hui k'awꞈ yaw hk'awꞈ leh k'oˆ piˇ ve, Ngaˬ hui ve G'uiˬsha lehˬ, ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ tuˬ yoˬ. Yawˇ maˇ ga laˇ htawˇ, nawˬ ve shaˉ hoꞈ chi htaꞈ ngaˬ hui oˉ k'oˍ maˇ pui tehꞈ yaw hk'awꞈ piˇ ve yoˬ. Hk'e te leh, yawˇ hui shehˆ g'aˇ htaꞈ hpeh tsuhꞈ daꞈ leh, aˬ miˍ beuˬ hpfuh hk'aw baˬ keu piˇ ve yoˬ. Oˇ htaˇ, jawˇmawˇ pawˆ tu la leh k'oˆ ve, Oˇ kaˬ lo nyi sheˍ. Aˬ miˍ beuˬ hpfuh hk'aw chaw awˇ g'aˇ te toˇ chehˇ ve htaꞈ ngaˬ g'a mawˬ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ lehˬ, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ htaꞈ shuˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Hk'e te leh, yawˇ hui shehˆ g'aˇ lehˬ, aˬ miˍ beuˬ hpfuh hk'aw tawˆ la leh, teꞈ chiˉ maˇ hpehꞈ ve htaꞈ g'a mawˬ htaˇ, Saˍdraˆ, Meˍshehˆ leh Aˍbeˍdaˍneˍgoˍ hui ve G'uiˬsha lehˬ, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ htaꞈ peun laˇ leh, yawˇ hui htaꞈ ga piˇ ve law tehꞈ jawˇmawˇ k'oˆ ve yoˬ. Awˬ ha 17, Daˍyeˍlaˆ G'uiˬsha geh bon lawˬ ve. Daˍyeˍlaˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 6 ka naˉ 1 te leh 13. Daˍyeˍlaˆ lehˬ, Baˍbuˍlonˍ mvuhˇmiˬ hk'aw cawˬ ve kanˉ laiˉ ceuˬ htaꞈ g'a nyi haꞈ shaˉ ve htaꞈ pa taw, awˬ nu ve maꞈ poˍ lonˉ teˇ hpaˍ lehˬ, yawˇ htaꞈ hkawehˉ leh fawˉ mehˍ piˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Daˍyeˍlaˆ lehˬ hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, yawˇ ve yaꞈ kuiˬ htaꞈ ca maˇ mawˬ. Hk'e te leh, yawˇ ve canˇ paˍ teˇ hpaˍ lehˬ, jawˇmawˇ geh k'ai leh, Jawˇmawˇ-oˬ, nawˬ htaꞈ maˇ heˆ leh, awˬ kaˍ awˬ nu G'uiˬsha htaꞈ bon lawˬ ve chaw htaꞈ laˇ caˬ shiˉ hk'aw hk'awꞈ baˬ keu tuˬ yoˬ tehꞈ, awˬ liˇ awˬ hk'aˇ awˬ suhˉ teˇ maˬ te tawˆ cawˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Oˇ htaˇ, jawˇmawˇ htawˇ nyi ma cawˇ leh, awˬ liˇ awˬ hk'aˇ awˬ suhˉ chi htaꞈ te tawˆ tcuh ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Daˍyeˍlaˆ lehˬ yawˇ te jaw ve hk'e teˇ nyi le le G'uiˬsha geh bon lawˬ chehˇ ve yoˬ. Oˇ htaˇ, Daˍyeˍlaˆ bon lawˬ chehˇ ve htaꞈ canˇ paˍ teˇ hpaˍ g'a mawˬ leh, Daˍyeˍlaˆ lehˬ awˬ liˇ awˬ hk'aˇ awˬ suhˉ teh taˍ ve htaꞈ maˇ na yuˬ ve yoˬ tehꞈ, jawˇmawˇ htaꞈ ca hto piˇ ve yoˬ.